Ministériu Públiku husu tribunál aplika medida koasaun selu multa osan rihun 11 ba sidadaun Indonézia na'in-lima ne'ebé komete krime kontrabandu. Sesta-feira, loron 24 fulan Outubru tinan ne'e, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili hala'o julgamentu primeiru interrogatóriu ba arguidu krime kontrabandu ne'ebé komete husi sidadaun Indonézia na'in-lima. Hafoin julgamentu primeiru interrogatóriu ba sidadaun Indonézia na'in-lima, advogadu privadu Pedro Camões hanesan asisténsia legál ba arguidu na'in-lima informa, iha julgamentu dahuluk ne'e atu identifika arguidu ida-idak. No rona mós Ministériu Públiku nia autonotísia ne'ebé atu aplika medida ba arguidu na'in-lima. Iha alegasaun ne'e Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika medida koasaun selu multa ba sidadaun Indonézia na'in-lima ne'e, tanba arguidu sira la deklara mina no osan ho montante dolar amerikanu rihun 11 ne'ebé hatama mai iha rai-laran. Nune'e kada arguidu ida sei selu multa osan dolar 250. No parte defeza mós konkorda. No defeza husu tribunál osan sira-ne'e fila fali ba kofre Estadu. Identifika ema ne'ebé mai, arguidu sira-nia naran, depois rona mós saida maka Ministériu Públiku sira autonotísia laran, depois husu atu aplika medidas koasaun saida ba sira. Ida-ne'e maka iha primeiru lori kareta mamuk, lori gazolina, ho buat ruma ne'ebé sira la deklara, baibain ne'e kontrabandu. Oke, oke. Kontrabandu. Mas depois ita haree. Mas, no entantu, kontrabandu. Osan kontrabandu baibain iha medidas todan liu maka prizaun preventiva. Segundu la todan ne'e maka koasaun selu multa, i Ministériu Públiku husu baze ba sira-nia saláriu, produtór sira. Selu ema selu 250, depois ba sira la deklara ne'e, mina sira ne'ebé maka sira la deklara, hakarak ne'e di'ak liu perde a favór ba Estadu de'it. Mas Ministériu Públiku hakarak komu sira mina iha risku, perigu, husu tribunál atu bele fa'an kedas imediata, kuandu ema ruma hakarak hola mina, minerais sira ne'ebé uza. Ida-ne'e mak Ministériu Públiku husu. I defeza entende katak komu Ministériu Públiku, ami hakarak perde a favór ba Estadu, mas nia valór kuaze kualkér 250 dólar, solar, gasoil para uza sira-nia kareta. Se sira fa'an ba públiku, fa'an fila fali ba empreza nia na'in para uza duni ba kareta kuandu nia fila. Mas depois indesizaun sira toma. Agora, kona-ba osan ne'ebé maka sai polémika, komu ida-ne'e sira mai hola produtu lokál, kamii, nuu, buat hotu-hotu ne'e iha Timor, osan ne'e atu ba merkadu. Entaun defeza entende katak sira la deklara osan ne'e iha alfándega. Entaun, ami husu atu osan ida-ne'e ne'e, sira, tribunál husu, tribunál bele aplika selu multa osan ho kuantia ida maka'as uitoan, bele por volta de 11, de 12 mil ida, tanba sira la deklara. Se sira deklara de'it iha ne'ebá kan, selu 800, 900, 1000 ou 5000 por volta. Mas komu sira nonook, tenta la deklara, entaun tribunál bele aplika medida sira kuaze hanesan, i sira bele selu multa, i multa ne'ebé ami hakarak bele aplika 100, 10 ou 11 kuaze mil, inklui selu kausaun, multa ba arguidu sira ne'e kuaze 11 i tal. Esplika dala ida tan. Osan ne'e ema mai hola produtu lokál iha ne'e. Loos ka lae? Osan ne'e sira la halo deklarasaun. Loos ka lae? Komu sira deklara karik sei selu kada 10.700 dólar, 1000 dólar ida. Entaun, komu sira deklara subar, entaun aplika. Sira selu tiha multa ba ida sira deklara ne'e, com certeza osan ne'e na'in ba aprezenta, tribunál deside katak bele devolve ba ne'e, bele haruka ba Banku Sentrál, mas uma vez na'in mai aprezenta, aplika multa ona. Iha julgamentu primeiru interrogatóriu ne'e, prezide husi juís estajiáriu Lucas de Jesus Costa Pereira. Ministériu Públiku reprezenta Prokuradór Rafael Gusmão, no arguidu na'in-lima hetan asisténsia legál advogadu privadu Pedro Camões. Reportajen Marquita da Silva, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.